Un'archandising Cosa? Un'ascia? Un'ascia Intenta Vedo qualsiasi cosa, non mi sfuggi niente Ah no, ha un martello Voglio prendere il suo martello adesso Ha una campana in realtà Vee Vel, Stad, la guardia reale Quanta piccola l'arena A casa! Ma senti qua che suonano ancora la campana Dio santo, ma sono andato in attacca Vieni già da lui? Ok Basta, immagino Cosa? No, c'è un piccio niente No, c'è un piccio niente No, dai! Stavo finendo Sì, conosco Senza danni Eh, senza danni Dio Stannato anche Poverino Mi dispiace E anche a me Il colore di spiazza Il colore con lui Non posso creare il boss E che ti devo dire Ho fatto male Sì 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 Sì